Hiche flight Indian Airline hi Manipur Imphal ahin jot masat pen ni hin mi tamthim tah ahin poi in ahung kipatdoh tauvin, amaho jong alhung ding bou chu ahi tauvin. Pilot pa chun ATC ho chu aga contact in, location neihin seipeh uvin atiuvin ahile, ATC ho chun, nalen nau chu 5000 feet in hin sunem uvin lang hung leng uvin atiuvin ahi. Ahinlah pilot ho chun chomkhat che ti diu hitin, isuh nem teng leu ATC ho chu avel in kihetmatpi kit tau hite atiuvin, amaho chu sunem louvin ahung kitol tauvin ahi. Hichea chun pilot hon jong ATC ho chu ahoupi tapouvin, alangkhat a ATC ho chun pilot ho chu houpi ding atiuvin ahinlah ahoupi thei tapouvin ahi. Mun khat ahin phah uva hin mei hi ajing jing in, lenna jong chu akimu tapon, akipsah in, asunga tou ho jong chu atoutoh thei tapouvin ahi. Aban ipi hung ti ding ham, thusim hi ajona chan ana ngai le chun nahet jeng ding ahi. Thildang ima sei tam louvin thusim chun lut pai tau hite. 16 August 1991 nikho chun Kolkata a Netaji Subhash Chandra Bose International Airport mun a khun Imphal lam jon ding lenna khat hi akigosan aumin ahi. Hiche airport hi Kolkata Airport ana kitin ahinlah, Netaji Subhash Chandra Bose International Airport hi 1995 kum chun ana sa tauvin ahi. Indian Airline 257 hi Kolkata a konin Imphal a Asante umna hu jot ding ana tin, Asante umna a kona Dimapur Nagaland khu jot kit ding ana tin ahi. Hiche lenna hi akipatdoh masang chun a machine ho thil ho chu acheck uvin, aphasoh keijin, asetna imacha chu amudoh pouvin ahi. Hiche lenna sunga tou ding hi passenger hi mi 63 ahin, Manipur a former Deputy Chief Minister Irembam Topuk toh former Education Minister Keisham Bira hi amani jong ana tou lhonin ahi. Chule hiche flight sunga captain pa Shekhar Haldar, akum hi 37 years, experience hi 3783 hours experience ana neiyin, alangkhat a co-pilot pa hi amin hi Roy Chaudhary ahin, akum hi 26 years ahin, experience hi 1647 hours aneiyin ahi. Captain pa le pilot pa tailou chun crew member hi mi li ahiuvin ahi. Amahon jong lenna chu acheck uvin, aphaset tai ati phat uva chun pilot pa chun start ahin bolin, ahin tolin, jingkah lang 11:54 AM ahin Kolkata a pat Indian Airline 257 chu Imphal lam Asante umna lang jon ding chun ahung kipatdoh tai. Asante umna Imphal mun chu pung khat kah a lhung ding ahin, ahinlah lenna chu lamkah a jun hiti hin ahung um tai. Hitia lenna ahung um jeng hi koiman jong amanga jong ana phah lou, gel a jong ana geldoh kha lou u chu ahi. Amaho jong ache cheuvin ahile Manipur sung chu agalut tauvin, hichea chun go jong ajuh in, mei jong ajing jengin ahi. Hiche phat chun pilot teni chun ATC ho chu ahouvin, location mun chu adong tauvin ahi. ATC ho jong chun lenna chu 10,000 feet in hin sunem in atin, pilot teni jong chun ahin sunem in 10,000 feet in chun ahung leng tauvin ahi. Hiche phat chun pilot teni jong chun ATC ho chu adong kit tan ahile, ATC ho chun hoilai nan phah u tam atin ahile, amaho chun VOR mun kahin pha tauve atin ahi. Hiche VOR hin lenna chu achena ding location hi a thil ho chu kisuhsel a ape thei jin ahi. ATC ho jong chun Indian Airline 257 chu VOR chung chu apha tauve ti chu ahe tauvin, pilot teni kom chun hiche VOR chung naphat nadiu chun 5000 feet angai e, 10,000 feet in hung leng uve, asang val jenge, athah in hung leng phah uvin lang hin bol phah uvin, chutile nachena diu phatecha kamusah thei diu, kahetsah thei diu ahi tin aseipeh tauvin ahi. Pilot teni jong chun, henge, athah in 5000 feet in hung leng uving kating, chuteng le kihou kit tau hite atin. ATC ho jong chun go jong ahat in chingthei jep uvin atipeh tauvin ahi. Alangkhat a lenna dang jong aleng dia aum jeh chun ATC ho hiche lang chun aboi uvin, hiche lenna aboipi jou uva chun amaho jong chun Indian Airline 257 chu aboipi got kit tauvin, ahou kit tauvin ahile, Indian Airline 257 a kon chun donbutna khatcha ahung um tapoi. Hitia phat sot tahpi aboipi jou jong chun Indian Airline 257 a kon chun kamcheng khat in jong donbutna chu amu tapouvin. Hitia amu lou phat un chun amaho jong chun hiche lenna 257 chu thil khat aboi ahitante tin ahetauvin, agel tauvin. Anoi langa chun mi ahol ding le agimpi ding chu ready san akoi tauvin ahi. Indian Airline 257 jong chu aleng aleng in ahile mun khat aphah a chun mei jong ajing jing in hiche chun ahung mang tai. Among mong a jong Indian Airline 257 hi Kolkata Airport a pat Cumilla Airport che ding, Cumilla Airport a pat Agartala Airport che ding, Agartala a kona Asante Airport mun hi lhung ding ahi. Ahinla amaho hin hiche teni mun chu hopa talou chun shortcut lamin Asante Airport mun chu ana jon uvin, hiche keu chu hilouvin pilot ho chun ATC ho chunga chun ajou jou ana seikhum uvin ahi. Ajeh chu amahon direct Asante Airport mun ajot diu lam chu aseipeh pouvin, Cumilla Airport, Agartala Airport ho a che ding chun akisei uvin, hiche jeh chun ATC ho jong chun ana hethem thei pouvin, ana sutoh thei pouvin ahi. Hiche chun ATC hon jong ahoupi thei tapouvin, pilot ho jong chun atol atol un ahile meibol lom lah akhel uva chun avahset jeng tan. Ahinlah hiche chun mol sangtah hi ana um tan. Hiche chu atah diu bou chu ana hitai. Hiche atah diu phat chun pilot teni jong chun itham chun abol jeng lhon tan ahile amani vang phat chun hi mol chu tat kha talou chun ahin peldoh uvin, ahinlah akhel langa chun ahung accident tai. Alangkhat a ATC ho lunggel a chun Indian Airline 257 hin boina atoh hitam, hoilang gei ahitam ti hi ahitan. Aumna achena ahetapouvin ahi. Hiche phat chun amahon jong ahin hol tauvin, amu mong mong tapouvin, ahol hol uvin ahile, ajona in kho khat hi aga lhung tauvin. Hiche kho a chun adong tauvin ahile, hiche kho a ho chun ahin seipeh tauvin, amaho jong chun aga ve tauvin ahi. Ahol a che ho jong chu lenna 257 mun chu aga pha tauvin ahile, kho jong chu ajing tan. Lenna chu ana cheh lha jingin, asunga mi ana tou sese jong chu ana thigam tauvin, asohcha khatcha chu ana um tapouvin ahi. Hichea mi athi jat chu mi 69 ahiuvin, amaho thilong ahol khom nau chun ni li hi asulut uvin ahi. Hichea pilot ho chun abol khel mong mong jeng uvin, achepa na ding mun ni chun achepa pon, shortcut lama Asante Airport mun ache jeng le, alen nau chun ajo lou phat na chu hitia chu boi kha ahi. Hiche lenna a athi ho insung mite chu mi khat na lakh 5 5 hi apeuvin, ahinlah insung mite chun amil jou pouvin ahi. Ajeh chu sum sanga hin hinkho hi athupi joh in, sana dangka sangin jong hinkho khat seh inei u hi athupi jon. Hiche jeh chun chingthei tah a ihinkho hi ipui diuvin ikitem uve. Hichan hin tunia isei u thusim chu akichai tan. Thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite. Thusim ajona chan ahin ngai jousen nabonchau chungin kipah thu kahin sei e. Thusim akichai tai.